Ахь куралла ян мега ши меттиг, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаъ хӀун ю аьлча, керстанахаца тӀом беш заман чохь, оцу керстанахана хьайн болар кура сатто йиш йолуш ву. Юха шолгӀа цхьа меттиг ю. Ӏинда садакъа, миска стагана са луш заман чохь, цигахь куралла йиш ю, оцу миска стагана еш куралла яц хьан. Хьанна еш ю хаьий? ШайтӀан. Цо мало боху хьоьга, дӀадала хала ма ду дуьнен даьхни. Ахь лур ду боху. Цо мало боху, ахь лур ду боху. Оцу меттехь гӀорчӀа хьалатеана, сах, сах а сетта-сеттина, цо дӀадалур дуй? Оцу меттехь куралла езаш ю боху, хӀунда аьлча шайтӀан дезаш дац. Кхечу хьадисехь хӀун аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ас-садакъату бурханун», аьлла, ладогӀа цу къамеле. «Ас-садакъату», сагӀа далар, «бурханун», иза далил ду хьуна аьлла-кх, и йоккха доказательство ю хьуна аьлла-кх, хьо баккъала а Делаца догӀуна гергара долуш хилар. Баккъала а хьо Делах теша ма-веззара хьо тешаш хилар билгало ю хьуна боху. Цундела, масала, ахь цхьанна сагӀа а делла, хьо дӀавоьдучу заманчохь дап аьлла кура сатийна дӀагӀо, шайтӀана хоуьйтуш: «Я победил тебя», аьлла, кхетий хьо? Со тоьлла гӀо аьлла. Цундела и ши меттиг ю вайн куралла ян мегийна. Дала декъал дойла.